हो गया, guys. Puilo. So, better luck next time. Next time si vangthupo. Lasi non abangke kelang athai ta avelo, kangting ta kangtingpo, lasi non abang. Hi, hello, so welcome back to my YouTube channel. So guys, jo pini abang directly a location along pensi nanglitum aphan nangpaklang ponpo, athema tovar vang ahut abangke asapso problem ajoine dei. Laso ajoine pensi nangpaklang ponpedetlo, hem pen vang ahut abangke. Non itum kedo a location amen abangke lake Siloni pu. Lasi life along first time lo pini si vanglang hedi. Netum rong aso, rong amonit atum pen hedi, rong asor atum pen. Lasi pini helo first time lang kevang. Lapen ke nanglitum aphan nangpaklang ponpo, please just check out no guys. To cinematic pen nanglitum aphan music pen nangpaklang ponpo, for check out no. Guys, lapen ke adim hedi langmepik an, langno li hedi, aphrang abang atum chethan langme-o, langme-o pu arjulong bomlo, bonta pini ne menang ta vanglo, langlo. So langmepik an adim abangke, non netum hem pen vang netum eight jon hedi, aat jon netum hem pen vang ke. Anparke lasi non abang hem pen thangta ready lahai ok tohon pini lahai chevanve hedi, muthe dak nanglelo, anparke Manja alongsi netum phak-ok tohon ba kecho ahormu lahai namlo, anparke direct readymade nam pen non abang dak vanglo, chotang alo jat bomlo, anpar pu ni ta chobam lang ya. Kecholok lang non anta lake. Chotangte lang. Kecholok lang la bai non anta. Chotangte pin lang. Lapen ke lapu ahin ta do. Nangpaklangpo. Kecholok lo ya lapu ta. Chotangte lang. Lapen phak-ok phek tu. Pen portha do, phak-ok, lapen ke lapen phak-ok kaphek lo bo. Oh, phek lo, phek lo. Lapen ke ala portha along nai tun tun do do mati dei. Lapen normal thangta dilo he. Anpare lapu portha lo, lapen phak-ok lo, lapen phak-ok phek lo. Jo. Oh, tasty ma? Okay. So, guys, adim langmepik an non koi, netum just chotang chot na lang, lasi ladak si netum location en lai, kecho athai abang lasi ladak pen non damthu sinang, langdamthu sinang, konat si kosonson ma, kejui dam, nanglangdun bomoi video abang, en an. Guys, jo, a place eh. Langmepik an ho, langmepik an. Lapen ke anuttin anon mai ik atum ta jo photoshoot lok. Photoshoot kori lok ase lo. Window lo. Jo, photoshoot lok lo. Anpar banghini ta tharsi dolang jo, banghini bai tham do hai. Oh, tharsi dolang. Tharsi dolang. Yeah. So, finally alam bai Bihu mati dei. Bihu pini jut-etlo, amatsi pini Uruka lo. Laso apotsi pini abang tamara family atum pen nai jutlo hai. Lasi nanglangdun bomoi guys. So guys, non abangke ladak pen lapu-an vetlo, kejuiji, an jui-o-elo, lasi alam bai ako along athai dolang kedamthu nang hedi. So, Kangthilangso guys, Kangthilangso lo non dampo, lasi nanglangdun bomoi guys, en an video abang, lapen ke ladak pen lapu-an chotlo. Nangpaklang-o-elo ladak abangke, lasi Kangthilangso si dampo non, so Kangthilangso along le langdam pakanang. So, let's go! So, khana nangcho abang do-o jo. Monit do-o. Monit do-o khana nangcho. Anpare netum akam abang ta-etlo, nangjui long-etlo, netum ta kechotang laplo. Lasi non abangke Kangthilangso along le chedamthu nang, Kangthilangso along ta langdamthu sinang koson ma. But ladak ephoi laso adim along ephoi cinematic to banta hai, so cinematic check mo guys. Finally non abang athak nangle-etlo, lapu netum agari lo. Lapen ke ladak ke, I think, pine program do pulote stage lo bon lake abang hedi. Lasi langmesen ladak stage abang ta. Lapen ke non ne gari thu ke jo bihup lo khana nai chocho atum hedi. Anpare non ne netum agari along chedampo, anpare guys nanglangdun bomnon, non next abang ke Kangchilangso. Let's go. So kedam aphan ready lo jo, angton tame. Ekdom full josh and full energy. Yes. Yeah. So kedam aphan ready lo jo. So let's go guys, non ne, sorry, Kangchilangso along le chetong nama. Let's go. Hey guys, so finally jo, Kangchilangso along abang nanglelo hedi. Bonsitame time abang ke dak abang tame 4 anvet anpar ke close lo puja hedi, lang longlelo. Lason ajat lo amat netum abang ke hala dak pen Siloni along pen nai te si der chetlo, amat dak nai le abang ta der thu chetlo mati. Non abang 4 time kan lo, 4:08 lo. Lasi bad luck guys, lang longledetlo. Pui yo ya guys, pui lo. So better luck next time. Next time si vangthupo. Lasi non abang ke kelang athai ta avelo, kangting ta kangtingpo, lasi non abang direct dak pen ke hem lo chedampo. Lasi just ephoi dak pen lang phrui noi guys. Tana pui lo bo, lang longledetlo bo. Finally, pui ho gaya guys, pui, lang longledetlo. Shit. Ning oi-pik anlo guys. Better luck next time.